mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nĩ na wĩkwatyo kana nĩwakyewa nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ. Kwa ĩvinda yĩngĩ, ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kilimo Ai, kĩla kĩtawe kwaku nĩ ikundi ya Biovision Africa Trust, ala makwataa mbau ũĩmi wa organic, ũla nĩ ũĩmi wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na wa kũĩkĩĩthya kana nĩwakwata lĩu ũte na ũthũo kwaku we, kwa mawĩthyũlũlũko kana kwa indo syaku. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩneenesya nzĩa ila tũtonya kũtũmĩa isionĩ ila mbũmũ tũkaĩma ũĩmi mũseo ũtonya kũtũnenga ngetha. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, twenda ũmanya nĩ nzĩa syĩva ila ikũtethetye nĩmanĩ yaku. We nĩ nzĩa syĩva ila ikũtethetye nĩmanĩ yaku? Tũmanyĩthye kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Na ĩngĩ nĩtwĩthĩwa tũyosa simũ syaku kũmanya mokũlyo ala wĩ namo. Namba yitũ nĩ 0113809775. Wĩ na ĩkũlyo yĩva, twĩthĩwa tũisũngĩa ĩkũlyo yaku. Na ĩndĩ twĩ na mũeni witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, eka nĩmũthokye nĩ kana atũlilikanie masyĩtwa make, aumĩte va na ekaa ata. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Wamũkie ata? Watia ata kũla wauma na wĩkaa ata? Nĩasya nũseo, namũkie nesa, na natia nesa. Nĩtawa Margaret wa Kĩoko, numĩte kũu Masakũ. Nĩthĩawa ndivundĩsya maũndũ aya ma nĩma ya kwĩma tũteũtũmĩa chemicals, nĩ kenda tũye lĩu mwaĩlu na tũisũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ. Nĩw'o ũseo. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sitũ, nĩ kana tũendee na kũmanyĩthya mwene nthĩ na mwĩthukĩĩsya ĩũlũ wa nĩma ĩĩ. Na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩneenesya ĩũlũ wa nzĩa ila tũtonya ũtũmĩa kũndũ kũla kũmũ. Twambĩle vaa, yo nĩkĩ tũtonya kwasya Ũkamba witũ nĩ kĩmwe katĩ wa isio ila mbũmũ vaa nthĩ ya Kenya? Ũkamba witũ nĩ kĩsio kyũmũ nũndũ wa kwĩthĩwa twasisya ũndũ ngetha yitũ yĩilye kana ũndũ mbua yitũ yĩthaa yĩilye, wĩsa kwĩthĩa yĩthĩawa yĩ nini, na saa ingĩ ona tũikosa ũlĩu, kũyema kua nesa, tũivikĩa kũkosa lĩu. Kwoou twĩasya kũu kwitũ nĩ kũmũ. Kelĩ, kwĩthaa kwĩ kũvyũ mũno. Ũkesa kwĩthĩa ũvyũvu wĩ ĩũlũ, na ĩla ũvyũvu wooka ĩũlũ, kĩla kĩndũ kĩinyaa nũndũ wa kwĩthĩwa kembwa nĩ kĩw'ũ, kembwa nĩ ũthithu kana moisture yĩ mũthanganĩ, ĩvikĩĩa na kũnyaa. Na ũyĩsa kwĩthĩa kĩla wĩvandĩte vuvu nĩkyavikĩĩa na kũũma, na kĩinasyaa ũndũ veaĩlĩte. Katatũ, kũu kwitũ kũtalawa ta kũla kũmũ nũndũ wa kwĩthĩwa kaingĩ tũikwataa mbua ũndũ vaĩlĩte. Mbua yitũ yaua, yuaa nini, na ĩndĩ ũyĩsa kwĩthĩa ĩineka nesa na lĩu witũ ndũnembĩwa wĩ mũseo. Na ĩndĩ tũtalawa ta twĩ kũndũ kũla kũmũ nũndũ wa kwĩthĩwa ĩtũkwatawa ĩ nzaa mũno. Nũndũ mbua yaema kua, nzaa ĩilikaa na ũyĩsa kwĩthĩa tũina lĩu ũla tũtonya kũya. Ĩngĩ, ũyona nũndũ wa kĩw'ũ kũkosekana, naw'o ũĩthyo wa indo ũyĩmbwa wĩ mũo, na indo sitũ sivikĩĩa na kũkw'a nũndũ wa kwĩthĩwa kũina ũĩthyo ũla waĩlĩte wa indo sitũ. Kwoou indo sitũ ivikĩĩa na ũkw'a na ũyĩsa kwĩthĩa tũina lĩu tũnenga indo. Kwoou tũitalĩka ta Ũkamba witũ nĩ mũmũ nũndũ wa nzĩa isu. Na ĩndĩ ona twaisyaa mũthanga waw'o, mũthanga nũndũ wa ũmũ ũyũ, ũivikĩĩa na kwĩmbwa ũkuĩtwe kĩseve, ũkethĩa kwatiwa mang'alata. Kwoou kũngĩ ũikua nĩ kĩw'ũ, kũu kwitũ ũkuawa nĩ kĩseve. Nĩ kĩseve. Ĩĩ, ũyĩsa kwĩthĩa, nũndũ nĩwavũthie, vai kĩndũ kĩkavĩte. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ mũthanga waĩle mbua ĩmũvw'ĩke, always. Waĩle mbua ĩmũvw'ĩke, ũkesa kwĩthĩa ndwathĩtwe nĩ sua. Lakini nũndũ wa kwĩmbua tũina mbua ĩmesya nesa, neki, kana maia, kana o ikuthu, ũkesa kwĩthĩa mũthanga witũ nĩ mũvw'ĩke. Ĩĩ. Ĩndĩ ũivikĩĩa na ũkua nũndũ wa ũkimĩtwe nĩ sua direct. Ĩĩ. Asanti. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, nĩtwenda kwĩw'a mawoni maku, na ũlike nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV kana Mũtongoi FM, kana kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũnenge mawoni maku, we nĩ nzĩa syĩva ila iũtethetye nĩmanĩ yaku? Ĩla weethĩie Ũkamba witũ nĩ mũmũ, kwĩna moalyũku ma nzeve, we wĩkie ata kũĩkĩĩthya kana nĩwaendeea na nĩma na nũvikĩĩa na kũketha? Margaret nĩwatũelesya nĩkĩ Ũkamba witũ ũtalawa ta ĩmwe katĩ wa isio ila mbũmũ, namo nĩ mathĩna meva ala aĩmi Ũkamba witũ makomanaa namo? Aĩmi nthĩnĩ wa kĩsio kitũ kya Ũkamba nĩmakomanaa na mbee thĩna wa lĩu. Nũndũ wa kũema kua, ũyĩsa kwĩthĩa tũina lĩu mwĩanĩu wa kũya. Ĩĩ. Kwoou, ũsu nĩ thĩna ũmwe ũkwataa andũ maitũ. Kelĩ nĩ ũkosekani wa kĩw'ũ. Kĩw'ũ nthĩnĩ wa Ũkamba witũ kĩthĩawa kĩ mũo mũno. Nũndũ ĩla kwaua, kuaa o mbua nini, na mbũsĩ sitũ iisembya kĩw'ũ kĩu kĩithi kũasa, na ĩndĩ tũitiwa tũithĩna. Kwoou, nũndũ wa kũkosa kĩw'ũ, ũyĩsa kwĩthĩa twĩ na mathĩna maingĩ. Nũndũ keka twĩthaa na kĩw'ũ, wĩsa kwĩthĩa Ũkamba witũ nĩ mũseo, nũndũ mũthanga waw'o nĩ mũseo. Lakini nũndũ wa kwĩthĩwa twĩ na kĩw'ũ, Ũkamba witũ ũiendeea na kũkwatwa nĩ mathĩna. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ nĩ thano, kembwa nĩ thano wooka, twĩĩsa kwĩthĩa thano ũsu nĩ waasava. Wakua myei ta ĩtatũ kũyĩsa kua, ona kaingĩ o myei ĩna. Na ĩndĩ ĩla kwaua, kwaua kavula kanini, na mbua ĩsu nini yaua, ũyĩsa kwĩthĩa kamelw'a nĩ ũvyũvu ũla wĩ kw'o, kũinyaa o ĩngĩ, na ĩndĩ tũiendeea na kwĩmbwa twĩ na thĩna. Kĩngĩ nĩ tũkwona mĩdudu na mowau maingĩvie nũndũ wa thĩna ũsu wa ũvyũvu kana wa nzeve kũvĩndũka. Ĩndĩ ũyĩthĩa nĩkweetha na mĩdudu ĩtaĩ kw'o tene. Mĩdudu, mbemba tũyakũnaa ndawa tene. Yuyu nĩkũkũnwa ndawa. Ona kĩla kĩndũ nĩkĩ affectĩtwe nĩ mĩdudu yĩ kĩvathũkany'o, ona nyanya. Kwoou wĩsa kwĩthĩa mĩdudu nĩyongelekaa na mowau mongeleka. Kwoou ũla mũndũ witũ elika ngusunĩ ĩngĩ ambĩĩe kũmantha mbesa sya kũsiĩĩa mowau o ala tũtaĩ twĩmbwa tũte kũsiĩĩa, kembwa keka kwĩthaa kwĩ kũmũ. Kwoou ũmo ũsu no ũwetete thĩna wa ũkwati? Mũno vyũ. Ĩndĩ ũkwati ũkethĩwa nĩ mũnini, nũndũ kũi mbua. Na Mũkamba ekwatasya mũno mbua kana mũũndanĩ. Twĩna ma industries manene ala twasya tũtonya kũthi kũthũkũma kw'o, kana cash crop nene. Kwoou twĩkwatasya o mbemba ila twavandaa, mboso, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou ĩla kwaema kua nesa, wĩsaa kwĩthĩa tũi na ũkwati mwĩanĩu, na tũyambĩĩa na kũthĩna. Na ĩndĩ ũyona andũ mayambĩĩa kuma mĩsyĩ maendete mataoni kũmantha mawĩa. Ĩĩ, nũndũ wa kwĩthĩwa tũina mbua mbĩanĩu, tũina syĩndũ syĩ mĩũndanĩ, mawĩa maya, na ĩndĩ kũilika thĩna, na andũ mayambĩĩa kuma mĩsyĩ maendete mataoni. Asante. Margaret, ĩla tũkwasya kwĩna moalyũku ma nzeve kana climate change, yo ku nĩ kwasya ata na kĩetete ũkũno mwaũ kwa ũĩmi Ũkamba? Nĩasya nzeve nĩyavĩndũkie, na ĩla twasya climate change, twĩasya ĩla Mũkamba nĩweesĩ kũtala ũndũ mbua syĩkua. Ũkesa kwĩthĩa nĩwĩsĩ mwei wa 10 nĩnaĩle ĩthĩwa nĩseũvĩtye mũũnda nĩvande, ĩvika matukũ 15 mbua yue. Lakini nũndũ wa ũvĩndũku wa nzeve, kĩu nĩkyathelile. Kwoou, nĩnonasye mũĩmi eembwa e confused. Eĩka ata, evanda ata, nũndũ wa kwĩthĩwa ũalyũku ũyũ wa nzeve nĩwaetie mathĩna aya, ũkesa kwĩthĩa ndataĩa mbua nesa, ũndũ ndesĩ ĩkua. Ĩkauĩla va. Ĩĩ, ĩkauĩla va. Na ona kũthela ĩthele ndĩ kana, na ĩndĩ kĩngĩ, nũndũ wa ũalyũku wa nzeve, ĩyua nini kwa ĩvinda ĩkuvĩ. Kana ĩyua mbingĩ kwa ĩvinda ĩkuvĩ, na kana ĩyua mbingĩ, ũyĩsa kwĩthĩa nĩyananga kĩla kĩvandĩtwe, kana ikuany'a kĩla kĩvandĩtwe. Kwoou, isu syonthe sietetwe nĩ ũalyũku ũyũ wa nzeve. Na ĩndĩ o ũndũ nasya, nũndũ wa ũalyũku wa nzeve, mowau mayũka. Mowau mĩdudu, mowau tũtesĩ ene, na ũyĩsa kwĩthĩa nĩyaete mathĩna nthĩnĩ wa kĩla tũvandĩte, na ĩkyo twĩthĩawa twĩkwetye ta twĩ aĩmi. Kwoou, thĩna ũyũ naw'o ũetetwe mũno no ũalyũku ũyũ wa nzeve. Kelĩ nĩ kĩw'ũ, ũyĩsa kwĩthĩa kĩw'ũ kitũ nakyo ĩkyaendeea na ũnyiva. Nũndũ ĩla kwaema kua, thano wembwa wĩ mũnene, wĩsaa kwĩthĩa kũi kĩw'ũ. Na ĩndĩ kyavikĩĩa na kũng'ala kũla maybe kĩmbĩw'a kĩ, indo sitũ iyambĩĩa kũkua, andũ wĩthĩa imambĩĩa ũlatya kĩw'ũ kũndũ kũasa. Na ĩndĩ ũyĩthĩa nĩ kwathanũka na ikwekala naĩ nũndũ wa thĩna ũyũ wa ũalyũku wa nzeve. Na twaisya o ta ũu, nũndũ wa ũalyũku wa nzeve, o nayo mĩtĩ ĩendee na kũthela. Ũkesa kwĩthĩa itheka kũla kwaĩ mĩtĩ ĩendee na kũma na ĩendeea na ũthela nũndũ wa thĩna ũyũ wa ũalyũku wa nzeve. Ĩĩ. Asante. Mũkamba nĩwasyaa kana ũndũ waema nĩwalyũlaa ũtaa. Yu kau nĩkwĩkalĩte ũu. Tũtonya kwĩka ata? Ve nzĩa tũtonya ũtũmĩa tũkaendeea o na kũĩma, nũndũ yo twĩĩkala tũte kũĩma na tũte kũya. Ĩĩ, nĩweka nesa kũneena ũu wa kũalyũla ũta. No nginya, nũndũ no nginya twĩkale naitũ, no nginya twambĩĩe kũsũanĩa, twasya out of the box. Yo twĩĩka ata nũndũ nĩ kwĩkalile ũyũ? Twĩĩkana ata na climate change, twĩĩka ata? Kwoou nĩvo ngwasya nũseo ta twĩ aĩmi, ũkesa kwĩthĩa nĩtwavĩndũa mĩĩmĩle yitũ. Tũkaĩma mwĩmĩle mũseo. Ĩla tũkwasya mĩĩmĩle, ũkesa kwĩthĩa nĩwaĩma ũitũmĩa itũng'ũ. Itũng'ũ kana nzai pits. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩla kwaua, kalw'ũ kala kaua kana mbua ona yaua nini, kĩw'ũ kyu nĩkyakwatwa na ĩkyekala ĩimanĩ yĩu na kyavikĩa na kũmesya kĩla kĩvandĩtwe vau. Kelĩ nĩ kwĩnza mĩtaũ. Mĩtaũ yitũ, ũkesa kwĩthĩa, nũndũ twenda ũkwata kĩw'ũ, twenda kwĩkĩa kĩw'ũ mũũndanĩ, twenda ũvanda kĩw'ũ kitũ mũũndanĩ. Kwoou, twĩnze mĩtaũ ya ũkwata kĩw'ũ. Wĩse kwĩthĩa mĩtaũ ĩsu nĩyatwiĩa kĩw'ũ mũũndanĩ, na mũũnda witũ nĩwaendeea na kwĩw'a wĩ mũthithu. Kĩla kĩngĩ nĩ kũsũanĩa ũndũ tũtonya kwĩw'a tũyĩnza ndovoi. Nũndũ mbua ĩua nini, kana ĩyũka ĩua mbingĩ, o ndatĩka, kwa ĩvinda ĩkuvĩ na ĩithi. Kwoou, no nginya twĩsũanĩe ũndũ wa kũkwatana ta aĩmi, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwenza tũsilanga. Nĩ wĩse kwĩthĩa silanga isu nĩsyatũtetheesya. Ĩla mbua yavikĩa na kũthi, no tũnyithye syĩndũ sitũ, na no tũvande ona mboka, ũkesa kwĩthĩa maisha maitũ no maendeea kwĩmbwa me maisha maseo. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ nĩ kũsũanĩa ũndũ wa ũvandi ũũ wa mĩtĩ. Nĩ ũkesa kwĩthĩa nĩtwaendeea na kũvanda mĩtĩ nthĩnĩ wa isio sitũ. Nũndũ twasyaa ĩla mĩtĩ yĩkw'o mbingĩ, twasyaa nĩkusasya mbua, na nĩw'o nĩyetaa mbua, ũkesa kwĩthĩa nĩkwavikĩa na kua o nesa. Kwoou tũvande mĩtĩ kwa wingĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa yatũtetheesya. Mindo ithi, wĩse kwĩthĩa tũikwatwa nĩ sua mũno kana thano ndwĩvikĩa na ũtũkima mũno. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ nĩ kũsũanĩa ũndũ wa kũvanda ũĩthyo wa indo. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩla mbua yathi twĩ na ũĩthyo. Nũndũ wa kwĩthĩwa indo sitũ sikusaa nũndũ wa kwa ũĩthyo. Kwa ũĩthyo. Tũvande ũĩthyo kwa wingĩ, ũĩthyo ũsu tũwie nesa, na kenda wĩse kwĩthĩa nĩwaendeea na kũtũtetheesya, ĩtwanenga indo sitũ nthĩnĩ wa ĩvinda yĩla yavika ya kwĩmbwa kwĩna thano. Na ĩndĩ, ĩla ngwasya twĩme nesa, tũsũanĩe ũndũ wa kũĩma. Kembwa nĩtũkũĩma, tũkatemaa mĩtaũ. Ũkesa kwĩthĩa kwaua, tũmĩtalũ tũtũ twĩ mĩũndanĩ nĩtwavikĩĩa, ila tũsyĩtaa ridges, nĩtwavikĩĩa kũtwiĩa kĩw'ũ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩw'ũ nĩkyekala mũũndanĩ kwitũ. Ĩndĩ o ndyasũ kwĩ o ala namo me nthĩnĩ wa isio syĩ yũmba, kana isio masyaa kana ĩla kwaua mũno lĩu woo nĩwanangĩkaa, namo maimanya ũndũ wa kwathũkya kĩw'ũ o nesa, mate kwathũkya kyonthe, lakini kĩla kĩtonya kwananga lĩu woo. Ĩĩ. Kwoou no kĩw'ũ kyanangaa, ti mũthanga? Nĩ kĩw'ũ ĩla kyoka kyatindia vandũ mũno. Nĩkĩvikĩaa na kwananga lĩu ũsu. Nũndũ mbee, ũnou ũla wĩ vovo watwawa kũũya nthĩ vyũ. Ĩĩ. Kwoou, lĩu ũyũ ũyĩthĩa wekala naĩ, kĩw'ũ kyukyu kĩi suppress kĩla kĩndũ na kĩyananga kĩla kĩndũ. Asante. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, twenda ũmanya we, nĩ nzĩa syĩva ila ũtũmĩa nĩ kana waĩlye nĩma yaku ĩvindanĩ yĩĩ kĩna waũlũku ma nzeve ĩvindanĩ yĩĩ kũmũ, tũmanyĩthye kwĩsĩla 23915 na ndatĩka ite ndaasa twĩtha twĩosa simũ syaku nĩ kana twĩw'e mokũlyo maku na kũsũngĩa. Margaret nĩwaweta itũng'ũ, wasyoka wasyĩta zai pits. Yo isu nĩ myaũ na tũtonya kũitema ata kana kũsyĩnza ata na itethasya ata? Ĩla naweta kĩtũng'ũ, itũng'ũ, saa ingĩ aĩmi nũkwĩthĩa maivanda maitema o maima. Ve o ala maima ma kawaida, wĩsaa kwĩthĩa watema o yĩembe yĩmwe, na maybe wekĩa ngundi yaku ya vũũ na wekĩa mbeũ yaku. Twaisya kalima kau kaku, ĩla kwaua wĩsaa kwĩthĩa kĩw'ũ nĩkyatindia va o vau, na katetheesya mũmea ũla wavanda vau na kwĩka nesa, kana kũendeea na kwĩana nesa. Kelĩ, ũla vũũ weekĩa vandũnĩ vau, ndũnavikĩa na ũkua, nũndũ ũkenzĩte kĩ round ene, na wĩ vu yĩimanĩ. Ĩĩ, wĩ vu yĩimanĩ watindia o vau. Na ĩla yu ĩndĩ ngwasya nzai pits, no mũthemba ũsu wa maima, lakini tũinenevangya. We ta mũĩmi, kwĩanana na kĩla ũkwenda kũvanda. Either ĩima yaku ũinenevya, ũyĩnza ya 2 by 2 by 2. Na ĩndĩ ũthanthau wa 2, ũliku wa 2, na ũasa. Ũasa wa 2, 2 by 2 by 2. Na ĩndĩ vau ũivanda mbemba ta itano nthĩnĩ wa ĩima yĩu. Wenza, wĩkĩaa vo. Mbee wĩnzaa futi 1, ũyũ wa mbee ũkaia ũtee, wa kelĩ ũkaia ũtee. Na ĩndĩ ĩla ũkaũtũngĩa, ũla wa mbee wĩvulany'e na vũũ nesa, na ũitũngĩa. Ĩndĩ ũyũ wa kelĩ ũitũngĩa, lakini ndũkausũsye ĩima yaku. Ĩĩ. Ĩtia mwanya wa ĩla kwaua kĩw'ũ kyũke kũtindi. Ĩĩ, nũndũ vata witũ twendaa wĩse kwĩthĩa kĩw'ũ nĩkyalika ĩimanĩ yĩu na vũũ ndũnakua, kana ũnou wa mũthanga ũsu ndũnavikĩa na ũkua. Ĩndĩ ũkaũtia mwanya wa kĩw'ũ kĩtindie va, nini, ĩimanĩ yĩu. Na wĩsa kwĩthĩa mbemba ĩsu nĩyeeka nesa, nũndũ ĩla kwaua, kĩw'ũ kyu kyonthe kyakolanw'a na kana kĩ vau ĩimanĩ yĩu. Kwoou mũmea ũsu ndwĩvikĩa na kũkaũka mĩtũkĩ, wĩvikĩa na kwĩana kwa nzĩa nzeo. Ve andũ amwe matanamba ũtũngĩĩa mũthanga mambaa kwalany'a nyeki kana o mavuti vaaya nthĩ. Vata wamo nĩ mwaũ na matetheeasya ata? Ĩla mũndũ walany'a mavuti vaaya nthĩ, nũseo. Kembwa wĩ namo alany'a, nũndũ mavuti asu ĩtina nomo meĩsa ũtw'ĩka o mbolea, meendeea na kũa. Na kelĩ meendeea na kwia kĩw'ũ, nũndũ ĩla mavuti asu mathi kũkwata kĩw'ũ, nĩ mathithu. Kwoou ũthuthi ũsu, kĩw'ũ kĩu kĩendeea na ũlũma va, ũlũma vau, kĩivikĩa na kũthi vyũ. Kwoou ve vata, kembwa wĩ na mavuti, nũtonya kwalany'a vaaya nthĩ, maseki, mavia, ene syĩndũ mbũmũ ũkalany'a vuvu nthĩ, nĩ kenda syĩvikĩe na kũa, na ivikĩĩa kũendeea na kũseũvya mũthanga ũsu. Kelĩ, syĩvikĩe na kwia moisture, wĩse kwĩthĩa vau vainyaa na mĩtũkĩ. Ĩĩ, na ĩima yĩĩ ya Zypit, naĩlĩte kũyĩvukũa ĩtina wa ĩvinda yĩana ata, naĩlĩte ĩtha ndyongela vũũ ata? Ĩla tũneena ĩũlũ wa kũvukũa, ĩima yĩu twasyaa nũtonya kũvanda ĩimanĩ yĩu round ta itatũ ũteũvukũa. Kĩla kĩ vovo, ũyũka ũkavikĩa kũkĩlangya vaa ĩũlangũ, ĩla ũũvanda, na ĩndĩ ũivanda. Lakini nĩvaendaa ũkesa kwĩthĩa kana nĩwekala o ĩvinda yingĩ mũno. Twasye mbua itatũ syavikĩa na ũthela nũseo, ĩndĩ ũkavukũa ĩngĩ, twasya ũkayĩvĩndũa ũkesa kwĩthĩa yalika nzeve, syĩndũ ila syĩ vovo nĩ, ale mavuti me ĩvaya nthĩ wokĩlany'a, na vũũ nĩwaendeea na kwĩkalĩ. Na ĩndĩ yu ũyĩka ũu no nginya wongele vũũ ũngĩ. Nũndũ twĩasya ũla wĩ vovo nũtũmĩie na nũvikĩie, na mĩmea ĩla ũvandĩte vo nĩtũmĩie kyaũ? Nĩtũmĩie vũũ ũla wĩ vovo. Kwoou yu ũyĩka ata? Ũiongela vũũ. Nũtonya kwongela kĩla ĩima ndoo, ndoo, ndoo ya vũũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩ ĩla wavanda mũmea waku nĩwavikĩĩa na kwĩka nesa. Nĩwasya tũteme mĩtaũ vala tĩũvanda. Ndĩsĩ mĩtaũ ĩsu tĩtema ata? Na mĩtaũ ĩsu nĩ ĩla ya ũtema mũũndanĩ, tondũ tĩtemaa na nzaũ kana nĩ kwĩnza mĩtaũ? Ĩla ngwasya mĩtaũ, nĩweta mĩtaũ ya kwĩnza na vamwe na tũla tũmĩtalũ tũivanda. Kembwa tũivanda na ng'ombe, tũtemaa laini mũũndanĩ. Laini isu nĩsyo ngũsyĩta kyaũ? Tũmĩtalũ. Ĩĩ. Ĩla tũũvanda, ũkesa kwĩthĩa nĩ mĩtaũ yitũ tũinavw'ĩka vyũ. Kaingĩ ĩla twatema laini isu sya ũvanda, wĩsaa kwĩthĩa kwĩ aĩmi ĩla meũvw'ĩka kana ĩla mavikĩa na ũvanda na masyoka ĩngĩ mekĩte alĩ. Tĩsyokaa tũvw'ĩkĩte ĩngĩ. Mũvw'ĩkĩte. Ndũkavw'ĩke mũtaũ ũsu vyũ. Vw'ĩka, wĩsa kwĩthĩa nĩwatia mwanya wa kĩw'ũ kũũngama nthĩnĩ wa mũtaũ ũsu. Na embwa nĩ ũasa, ũisisya, after every 10 meters, kana twasye o 5 meters, ũi block. Ĩĩ, ũi block ũyĩsa kwĩthĩa kĩw'ũ kyu nĩkyatindia kĩsionĩ kĩva? Kĩu. Kĩu. Mita 3, mita 4, o kwĩanana na ũasa waku wa kyaũ, wa laini waku. Ĩĩ. Ũkesa kwĩthĩa yu waũngamya kĩw'ũ kĩu vau, wĩsa ĩthĩa mĩmea ĩsu ĩyeeka nesa, ũkaendaa ũũngamĩtye. Isu nĩsyo tũsyĩta ridges, kana kũseũvya mĩtaũ nthĩnĩ wa mũũnda waku. Kana laini isu syaku ũkesa kwĩthĩa ĩwaivĩndũa, nĩsyavikĩĩa kwĩmbwa itonya kũũngamya kĩw'ũ. O na ĩla tũũtema na ng'ombe, nũseo ũivw'ĩka, nũndũ ng'ombe ĩtemaa, ũkasyoka ĩngĩ ũvandĩte, na ĩndĩ yũka ĩkũvw'ĩkĩe. Ũkesa kwĩthĩa inavw'ĩka ũla mũtaũ, vembwa ve flat. Eka vembwe vatiĩtwe, ũkesa kwĩthĩa kĩw'ũ no kĩtonya kũũngama nthĩnĩ wa mĩtaũ ĩsu, tũmĩtalũ tutu kana laini isu syaku. Ĩndĩ ve ĩla mĩtaũ ĩngĩ tũtemaa ya kũaany'a mũũnda kana kũaany'a ya ũtũkwatĩa kĩw'ũ. Mĩtaũ ĩsu nayo nĩ twasya cut off. Cut off nĩ mũtaũ ũla ũtemaa vaya mwambĩĩonĩ wa mũũnda. Mũthanga ũsyokete na na mũũndanĩ. Ĩĩ, na mũũndanĩ. Nĩ kenda kĩw'ũ kĩla kĩ kuma kũla kĩ kuma kĩla wosete kuma lelũ kyonthe nĩkyalika va, nĩkyalika vau, nĩ kenda kyambĩĩe kũnyw'a mbola nthĩnĩ wa mũũnda waku. Ĩsu nĩ mĩtao ĩngĩ ĩla twaĩle kũtema. Na ĩndĩ watema ũsu wa tũwĩtaa wa cut off, nũtonya kũtema ĩndĩ ĩla ĩngĩ mũthanga ũendete, nĩ kenda ũũngamye kĩw'ũ. Mũthanga ũkĩte ĩũlũ. Ĩĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nakyo kĩw'ũ kĩla kĩ vau mũũndanĩ kĩinavikĩa na kũthi. Kĩinathi. Ĩĩ, nĩkyaũngama va, nĩkyaũngama vau. Na ĩndĩ nĩ waĩlu twose kĩw'ũ kĩla kĩ va, kĩvĩtĩte. Ĩla kwaua twasyaa kĩw'ũ kĩla kĩvĩtĩte na nzĩa, tũlikye mĩtaonĩ ĩsu, nĩ kenda mũũnda witũ wĩse kwĩthĩa ĩwekala na kĩw'ũ na ĩwekala wĩ mũthithu. Kĩla kĩ vata nĩ tũvande kĩw'ũ mĩũndanĩ yitũ. Ĩĩ, wĩse kwĩthĩa mũũnda witũ nĩwathitha, nĩ kenda tũepukane na mathĩna aya. Nĩasya ona mbua ĩno, ũkaisya nĩkuie, lakini kũinaua nesa. Kwĩ andũ aingĩ mateketha nesa nũndũ mbua yauie na yathi. Nake mbua natĩe o nzĩa ithi o nini ngũeta, wĩsa kwĩthĩa nĩtwavikĩa kũtetheesya mĩmea yitũ kwĩ mbua ĩtonya kũsyaa o nesa. Asante. Nĩwaneenea ĩũlũ wa kĩw'ũ kwĩtha kĩisemba na wasya nũndũ wa kwĩtha ĩtwatiie mĩthanga yitũ ĩte na kĩndũ kya kũvw'ĩka. Yo tũtonya kwĩka ata wĩthĩe mũthanga witũ nĩtaũvw'ĩka nesa, kĩw'ũ kĩyũnyaa mĩtũkĩ, kana kũikwĩkwa ĩla erosion wasya mũthanga kũkua nĩ kĩseve? Kwĩ nzĩa kĩvathũkany'o ila twaĩle kwĩka nĩ kenda wĩthĩe nĩtwaũngamya kĩw'ũ nthĩnĩ wa mũũnda witũ, kana nĩtweekĩa kĩw'ũ mĩũndanĩ yitũ. Mbee nĩtũkethe kĩw'ũ kĩu kya nzĩa. O ũndũ nasya, tũkethe kĩw'ũ kĩla kĩsembete na nzĩa. Wĩthĩa andũ aingĩ maikĩta o kyathũkĩsya kĩthi na lelũ na kĩyananga malelũ, lakini nĩasya kĩw'ũ kyonthe tũtũnge mĩũndanĩ yitũ o ũndũ tweekaa tene, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa kĩw'ũ kyu kyatetheesya mĩmea ĩla tũvanda kũu mĩũndanĩ. Kelĩ, nũseo tũkaketha kĩw'ũ chochote kĩla vala kĩ, ona nyũmba sitũ, tũkethe kĩw'ũ. Nũndũ wa kwĩthĩwa ĩla twaketha na tweekĩa matanginĩ, kĩkatũtetheesya kũvanda mboka, ona ĩmbwa no tũvoka tũla twa vau, tũla twasyaa twa nza, wĩsa kwĩthĩa twĩona lĩu tũtonya kũya. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ nĩ mũĩmĩle naw'o tũsisye twĩĩma ata. Kwĩ mũĩmĩle twasyaa double digging. Kembwa nũkũkĩlya mũũnda waku, ũũkĩlye kwa nzĩa nzeo, wĩsa kwĩthĩa ĩla kwaua kĩw'ũ nĩkĩtonya kũnyw'a kyaũ, kũnyw'a nesa kũũya nthĩnĩ. Na tũyĩkĩa vũũ mĩũnda yitũ. Nũndũ naw'o vũũ nũtetheeasya kwia kĩmeu, na nĩwĩkaa nesa. Ũkesa kwĩthĩa ĩla mũũnda wĩ vũũ, na ĩla kwaua wĩsaa kwĩthĩa nĩwekala wĩ mũthithu nesa. Nũndũ vũũ ũsu nĩwololosya mũthanga witũ. Na mũthanga ũsu wĩendeea na kũtũnenga mosyao maĩlĩte. Kelĩ nĩ tũsisye ũndũ wa kũkitana na mĩdudu kwa nzĩa nzeo, tũitũmĩa ila nzĩa twasyaa itekũete mathĩna nthĩnĩ wa mũthanga witũ, nthĩnĩ wa mĩmea yitũ, na twaea naitũ itetũnenga mathĩna, nĩ kenda ĩse ĩthĩa nĩtwasianĩa na thĩna ũyũ wa lĩu nthĩnĩ wa Ũkamba witũ. Kĩla kĩngĩ nĩ tũkwatane ta twĩ aĩmi, wĩsa kwĩthĩa ũvoo wa kĩw'ũ nĩtwasingatĩa mũno. Kembwa nĩ kwĩnza masilanga, wĩsa kwĩthĩa ĩtwenza masilanga, kĩw'ũ kĩtũ ĩkyalika vau. O vanini nĩ kana tũsisye kaneeni kaku, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩtwenda kwĩw'a mawoni maku. We wĩkaa ata kũĩkĩĩthya kana nĩwakwata lĩu ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna mawalyũku ma nzeve, na wĩthĩĩtwe kana kwĩna ũkũno mũnene nthĩnĩ wa ũĩmi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, ona ti Ũkamba witũ na Kenya yonthe, nĩkwĩthwa mawalyũku me kĩla vandũ. Tũnengelele mawoni maku kwĩsĩla 23915, ĩla nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Etha wĩna ĩkũlyo, pengine ve na thĩna wĩthĩĩtwe ũikomana naw'o nthĩnĩ wa ũĩmi waku, ĩtwĩtha tũyosa simũ yaku kwĩsĩla 0113809775, nĩ kana twĩw'e ĩkũlyo yaku, na mũtaalamu witũ nũkwĩthĩwa aisũngĩa ĩkũlyo yĩu. Na ĩndĩ no twambe o kwosa simũ yaku nĩ kana twĩw'e ĩkũlyo yĩmwe yĩla wĩ nayo. Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM, alo? Hello. Ĩĩ, tũneenete na ũkuma va? Aya, nĩtwĩtha tũyosa simũ syaku, nĩ pole nũndũ nĩyatilĩka. 011389775. 5. Ĩsu nĩyo namba ĩla twĩtha twĩosa mokũlyo maku kana kwĩsĩla 23915. Kĩlungu nĩ Kilimo Ai, kĩla kĩetawe kwaku nĩ ikundi ya Biovision Africa Trust, maikwata mbau ũĩmi wa organic kana ũĩmi wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na wa ũkũnenga lĩu ũla mũseo. Maendee na ũkũta kũĩkĩĩthya kana o naku we nĩwamanya ũndũ ũtonya kwĩkalany'a na mawalyũku ma nzeve ala mekw'o. Na ĩndĩ Margaret, nĩ pole, no we ũminũkĩlĩĩlye ĩndĩ point ĩla wĩ nayo. Nĩwetaa ĩũlũ wa tũkwatane ta aĩmi, wĩse kwĩthĩa nĩtwenza masilanga, nĩ kenda silanga ithi itũtetheesye nthĩnĩ wa nĩma yitũ, nĩ kenda tũkwate lĩu ũla waĩlĩte. Kana wĩse kwĩthĩa kũu kwitũ kũinavikĩa na kwĩmbwa na mathĩna, nĩtwavikĩĩa kwĩmbwa tũiketha na tũikwata lĩu. Asanti. Nĩwaneenea ĩũlũ wa kũketha kĩw'ũ, kũsũvĩa mũthanga, kũisya nĩma ila tũkũĩma, tũke nao kwa mbaa malĩu. Ĩtwĩsĩ Mũkamba mũno we akwamie, nĩ lasima nĩĩme mbemba, mboso na nthooko. Pengine ve malĩu tũtonya kũĩma na makeka nesa, o na mbua yĩ nini. Ĩĩ, kwĩ malĩu ala twaĩle mbua tũivanda isionĩ ii sitũ, nũndũ nĩkũtalawa ta kũla kũmũ. Malĩu ta ndengũ. Ndengũ nĩyĩkaa nesa kũu kwitũ. Nĩtwaĩlĩte mbua tũivanda ndengũ. Twĩ na mũvya. Mũvya nĩwĩkaa nesa kũu kwitũ. Twaĩlĩte mbua tũivanda syĩndũ isu. Ĩndĩ twĩ na syĩndũ ingĩ ta mbaa makwasĩ, kana tubers. Makwasĩ, manga, isu nĩsyĩkaa nesa. Ũkesa kwĩthĩa nĩsyasyaa. Na matukũ aya wĩsa kwĩthĩa malĩu aya andũ nĩmambĩĩe kũmatũmĩa kwa nzĩa nzeo, na mena thooa mũseo. Kwoou, tũkavanda syĩndũ ila twĩsĩ nĩsyũmĩĩasya sua. Eka nĩtũmĩe mindo ĩsu. Nĩsyũmĩĩasya sua, na kwoou mbua nini nĩkũvikĩĩa kũsyaa. Ũkesa ĩthĩa isyo twavanda mũno. Na ĩndĩ embwa nĩ mbeũ tũkũvanda, tũvande nasyo mbeũ ila itonya kũmĩĩsya sua. Mbeũ, tũte kũvanda mbeũ ila siũvika vandũ sieme kũsyaa nũndũ mbua nĩyavikĩĩa na kũthi. Mbeũ sitũ wĩse kwĩthĩa nĩtwavanda ila syũmĩĩasya sua. Kembwa nĩ mbemba, navanda mbemba ila itonya kũsyaa o na embwa mbua nĩ nini. Mboso o ta ũu, mboso ila sitonya kũmĩĩsya kana sitonya kũsyaa na mbua nini. Kwoou no tũĩme mũvya, tũkaĩma wĩmbĩ, tũkaĩma mwee, tũkaĩma nthooko, tũkaĩma ndengũ, tũkaĩma nzũũ. Ve andũ amwe makũlasya ĩ, yo kau no mũmbĩa nĩĩme mũvya ĩ, nĩĩme mwee ĩ, nĩĩma mwee mũthei nĩũvie va, ngayaĩsaa mwee mũthei? Nĩasya makũlyo asu methaa kw'o, na andũ aingĩ wĩsaa kwĩthĩa ti mũno kũlika nthĩnĩ wa kũvanda mwee kana mũvya. Lakini syĩndũ ithi syĩ market, nĩsyĩthĩawa na thooa. Na kwĩ andũ meũmantha matonya kumya mwee va nĩ kenda maũtũmĩe. Lakini nũndũ kwĩ nĩtwaekie kũvanda, ĩthĩa tũina vandũ tũtonya kwathana kana kwasya ngania nĩ enaw'o. Kwoou no nĩtwaĩle kũsyokea syĩndũ ila twavandaa. Syĩndũ ithi isyo syavandawa kũu kwitũ. Na nĩwaneena kĩndũ kya nzũũ, nĩnolwa nĩ nzũũ. Nzũũ nĩ ĩngĩ yĩkaa nesa Ũkambanĩ witũ. Na nĩtwaĩle kũmĩvanda, nũndũ nĩyũmĩĩasya sua, na ĩyĩkaa nesa. Kwoou tũsyokee syĩndũ isu twavandaa, nũndũ nĩsyo sya kũu kwitũ, na twĩyĩtĩkĩle, nĩsyo syĩkaa nesa kũu kwitũ, na twĩvande. Kwoou no tũvande mwee, na tũkaketha, tũkatwaa soko, na tũithi tũithooa mbemba na mboso, tũyũka kũya. Vai lĩu. Ĩĩ, vethaa vai lĩu. Ĩĩ, kũvanda mũvya, ũkathoosya, na ĩndĩ ũkathi kũũa mbemba. Na ũyĩthĩa ĩndĩ kwanza wathooa nesanga, kũte ila mbemba ũnavandie eka nĩmaa syaema kũsyaa kĩndũ. Lakini mũvya waku wavikĩa na ũsyaa, wakũnenga mbesa mbingĩ, wathi kũũa mbemba mbingangĩ, kwanza kũte ila wĩsaa ũkwata. Asanti. Ti vau na mũno mũno, mwee wĩ mwoo, ta kũya kwitũ Mwala wĩ mwoo. Amwe maiwĩsĩ, na mayawona. Ve mũndũ nũĩkũlya, yo malĩu asu mũũtwĩa momĩĩasya sua, mbeũ tũtonya kũikwata va? Mbeũ sya mindo ithi syĩ kw'o, na syĩ nthĩnĩ wa, twasye ta Katũmanĩ, Karo Katũmanĩ. Maseũvasya mbeũ sya kũu kwitũ kũmũ, na ĩmethĩawa na mbeũ ya kĩla mũthemba. Syĩ vovo. Na nĩmaiĩte vuvu nũndũ wa aĩmi, nĩ kenda mavikĩe na kwĩmbwa maithi vuvu na kũthooa makavande kwoo. Nĩmaivandaa mo, makasyaĩthya, nĩ kenda wĩsa kwĩthĩa mbeũ inesa kũthela. Kwoou nĩsyĩthĩawa vovo. Aĩmi, tũthi Karo Katũmanĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩtwakwata mbeũ isu, nũndũ me mokie kũu kwitũ kwĩka kũ research kana kwĩka ũthũimi, ũkunĩkĩli, ene ũkunĩkĩli wa, tũkwate mbeũ ila sya kũũ. Sya kũũ kwitũ. Kwoou tũmĩtũmĩe ta kĩtuo kya kũtũtetheesya kũkwata mbeũ ila sya kũũ kwitũ. Kelĩ, kwĩna agrovets, o ila syosaa mbeũ ta isu, Katumani avikie na kũseũvya, ikathengeesya kũla kwĩ aĩmi. Kwoou, watembea nthĩnĩ wa agrovet na wakũlya, nũkũkwata mbeũ ĩla ũkwenda. Ya mwee yĩ mũo, ũendete Karo Katumani. Ya mũvya syĩkw'o mĩthemba yonthe ĩla ĩkwĩka nesa, syĩthĩawa na mũo, syĩkw'o. Na nũseo mũĩmi athi kũthooa akaiũweta aendete kũĩma va. Nũndũ ve kĩvathũkany'o, ndakesĩle Masakũ, vaa Masakũ taoni one mbemba yĩkĩte nesa, na pengine nĩyandĩkĩtwe nĩ yĩva ĩla ĩvandĩtwe, athooe akavande Mũtha Kitui. Nĩw'o. Ĩĩ. Ĩla mũĩmi ũkũthooa mbeũ, ona twasye nĩ mbeũ o ya kĩla mũthemba, ĩthĩawa no waĩlu kũtavya ũla ũkũthooesya, mbeũ ĩno yakwa nĩtwaa vana, nĩendete kũvanda Mwala, nĩendete kũvanda Kitui, nĩendete kũvanda Makueni. Na nĩ kenda ũla ũkũthooesya nĩwĩthĩawa nake asomea syĩndũ ithi, nĩwĩsĩ mbeũ ĩla ĩtonya kwĩka nesa isionĩ isu, aũnenge mbeũ ĩla yaĩlĩte kĩsionĩ kĩu. Kembwa na ala me ĩũlũ mboonĩ, ala me kũu iĩmanĩ sya Kavianĩ, nũseo makaweta kĩsio kĩla ũũthi ũvanda, nĩ kenda ũnewe mbeũ ĩla yaĩlĩte kũsyaa nthĩnĩ wa kĩsio kĩla ũĩ. Asante. Margaret, kũvulany'a mĩmea kĩvathũkany'o vaaya mũũndanĩ, kana kũthiũũkany'a ũkethĩa kĩla wavanda season ĩno kana mbua ĩĩ tikyo ũtũngĩlĩĩla ĩla ĩngĩ, kũtonya ũtetheesya ata naw'o kwaĩlya mũthanga witũ na kũĩkĩĩthya kana mũthanga nĩwakwata kĩw'ũ? Nĩasya, ĩla tũũvĩndũany'a mĩthemba ya malĩu ala tũũvanda mũũndanĩ, mbee kũtũtetheeasya nthĩnĩ wa kũkitana na mowau na mĩdudu. Nũndũ wĩsa kwĩthĩa mũdudu wa mbemba tiw'o wa mboso. Na embwa ũnavandĩte mbemba mũũndanĩ ũyũ, nĩwaĩlu kũvĩndũa ũkavanda mboso. Nĩ kenda kembwa ve mũdudu wĩ ũnambĩĩa kũlika nthĩnĩ wa mbemba syaku. Ĩla wavanda mboso, nũvikĩĩa kwaĩwa na yu nĩĩka ata, no ivikĩĩa kũthela, no ivikĩĩa kũkw'a. Kwoou, ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ĩtũtetheeasya kana ĩtetheeasya mũĩmi kũkitana na mowau na mĩdudu. Ĩngĩ, kembwa ũnavandĩte, o twasye o mbemba, eka nĩnengane example, na mbemba nĩyakwatwa nĩ kĩla kĩndũ kiũ. Na ĩla watũngĩlĩĩla, twasya kyendeea na kwingĩvĩĩa, na kĩendeea na kũnenga thĩna mũũndanĩ kwaku. Kwoou ĩla wavĩndũanw'a, wavanda mboso, wavanda ndengũ, wavanda mũthemba ũngĩ ũte wa ũwau ũsu, naw'o ũwau ũsu ivikĩĩa na kũthela. Na ĩndĩ ũyĩthĩa mũĩmi ndũnathi ngarama mbingĩ ya kũkitana na mowau. Kelĩ, kũvĩndũany'a kũu nĩkũtumaa ũnou wa mũũnda ũendeea na kwongeleka. Ũnavandĩte mbemba, mũthanga ũsu tũelewe nũnaĩe vinya wa mbemba w'onthe wathela mũthanganĩ ũsu. Yu waĩle kũete mũvaĩ ũngĩ wa lĩu, nĩ kenda ĩsaĩthĩa naw'o watũmĩa mũthemba ũngĩ wa ũnou ũla wĩ mũũndanĩ ũsu. Kwoou yĩsa kwĩthĩa ũnou wa mũthanga waku waendeea na kwongeleka. Ĩla wavanda mboso, nĩsyũka syĩte matũ asu vau mũthanganĩ, na ũnou ũsu ũyĩendeea na kwĩmbwa ata? Kwongeleka. Ĩla wavanda nzũũ, nzũũ ĩsu yĩ mĩi mĩasa, na nĩyendaa kwosa ũnou ũla waendie kũya nthĩ, na ĩikwatwangĩa mũthanga waku, ĩsa kwĩthĩa ĩla kwaua kĩw'ũ kyalika kũya nthĩ. Kwoou, ũsu nĩ ũseo ũngĩ wa kũvĩndũany'a mĩmea, ũkesa kwĩthĩa tũyũvanda o mũmea ũmwe kĩla ĩvinda. Yeah. Na ĩla tũũvĩndũany'a, pengine vandũ ĩnavandĩte mbemba, naĩlĩte ũvĩndũany'a na syĩndũ sya mbaa mbemba ta mwee, mũvya, wĩmbĩ, kana naĩlĩte kwĩkĩa mũmea ũngĩ tofauti? Aje, ndwaĩle kwĩkĩa mũvae wa kĩmbemba. Ĩla ngwasya mũvae wa mbemba nĩ syĩndũ isu waweta. Mwee wĩ nthĩnĩ wa kĩlasi kya mbemba, mũvya wĩ kĩlasi kya mbemba. Kwoou ũvandaa ila ingĩ ta mbaa mboso, mbaa nthoko, mbaa ndengũ, mũvae ũngĩ, eka ũsu wa mbemba. Asante. Twenda kwĩw'a mokũlyo maku, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0113809775, kana ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Vaa ve mũndũ nũkũlya, kũlya mũtaalamu kana mũũnda ũvandawa na fertilizer kana manga na makwasĩ nĩ kwĩka nesa. Etawa Jeremiah Mũtukũ kuma 44, ndyĩsĩ kana nĩ Gĩthũrai kana nĩ va. Na ũtanamba ũsũngĩa, yu eka twose simũ atwĩw'e ĩkũlyo yĩngĩ. Mũtongoi FM, alo? Hello. Ĩĩ, tũneenete na ũkuma va? Scholastica Nduku Kĩmunĩ, kuma ngalĩko sya Kangundo. Ĩĩ, wĩna ĩkũlyo yĩva, Scholastica? Nakwa nĩkũlasya ta yĩu yakũlw'a mũtumĩa ũsu wauma vu kwa SMS ĩ. Ĩĩ. Yu mũndũ wĩkĩaa fertilizer mũũndanĩ. Na mbemba ikoka o nesa, mboso, lakini mũvea wa manga, makwasĩ, nona iyĩka naĩ, ndonya kwĩka ata? Ĩĩ. Aya, nĩũsũngĩwe ĩkũlyo yaku. Wĩna yĩngĩ? Aiee, ndina yĩngĩ. Aya, nũũsũngĩwa. Kwatanĩsya makũlyo asu, nũndũ makũlĩtw'e ĩkũlyo yĩmwe. Mbee twambĩle vaa. W'o fertilizer wĩkanaa ata na mũthanga witũ, ũnou na kĩw'ũ? Nĩasya fertilizer ti mũseo o wĩ mũseo. Nũndũ ĩla twaendeea na kwĩkĩa fertilizer, ũendeeaa na kũkwatany'a kana kwĩkĩa mũnyũ mũthanganĩ witũ. Na mũnyũ ũsu nĩw'o tũtekwenda nthĩnĩ wa mũthanga. Na ĩla mũnyũ walika nthĩnĩ wa mũthanga witũ, wĩsaa kwĩthĩa mũthanga witũ waendeea na kũma. Na wooma, ĩla waema kwĩkĩa ĩngĩ, mũthanga ũsu ndwĩkũne kĩndũ. Nĩasya mũĩmi nĩwonete, nĩwavanda fertilizer mbua ĩno, mbua ĩla ĩngĩ aema kwĩkĩa, mũũnda ũsu ndwĩkaa nesa. Nũndũ wa kĩ? Waendeea na, wathi kwananga ila nutrients syĩ vau, na wathi kũtuma syĩvikĩe ona kwasya value. Kembwa nĩ syĩ vovo, na ĩndĩ ũyosany'a kaũnou kwonthe, ũinenga mũmea ndatĩkanĩ ĩsu. Kwoou mũmea weeveta, weeveta na ũnou w'onthe ũla wĩ kyaũnĩ, wĩ mũthanganĩ ũsu. Na ĩndĩ nĩwatia, weekĩa kĩu tũkwasya mũnyũ nthĩnĩ, acidity nthĩnĩ wa mũthanga witũ. Kwoou ĩyananga mũthanga witũ. Kwoou kwa ũkuvĩ fertilizer ti mũseo nthĩnĩ wa kwĩkĩa mĩthanganĩ yitũ. Aĩmi aingĩ nĩmasyaa nĩmekĩaa na mayona lĩu weeka nesa. Ĩĩ, nĩwĩka nesa mbua ĩsu. Lakini ĩla ũtaketha wĩna mbesa sya kũũa fertilizer ingĩ, ũkeka ata? Na nĩ sumu ĩla walika nthĩnĩ wa mĩmea yitũ na twavikĩĩa kũya, tũendee na kũya kĩndũ kĩte kĩseo. Kwoou kwa ũkuvĩ meke ata nĩ kana maeke na fertilizer? Kĩla nasyaa nĩ twĩkĩe ivũũ, tũseũvye ivũũ na kwĩkĩa mĩthanganĩ yitũ, nĩ kenda mũthanga witũ ũendee na kwĩmbwa wĩ mũnou. No nginya tũkekĩa vo. No nginya ĩla twaketha malĩu ta yuyu tũũketha mbemba, wĩse kwĩthĩa nĩtwatia mavuti asu mũthanganĩ, maendee na kũea va nthĩnĩ wa mũthanga. Mũthanga witũ ũendee na kwololoa, ũendee na kũseũva, na ũiendeea na kwĩmbwa wĩ mũnou. Ndithi ĩkũlyonĩ, kana? Ĩĩ, ndithi ĩkũlyonĩ. Nĩkĩ manga matekaa nesa na Nĩkĩ manga matekaa nesa vandũ vanekĩtwe fertilizer? Mbee, yangaa kana ĩkwasĩ nĩsyendaa mũthanga mũlekanu. Ũlekanĩtye. Nĩ nũndũ twĩenda kĩla kĩ mĩinĩ. Mwĩi ũsu nĩw'o ũnenevaa ũkatũnenga ũsyao. Kwoou, no nginya mwĩi wa yanga ũthi vandũ vololo, kana ĩkwasĩ mwĩi ũsu wĩse kwĩthĩa wasemba na vandũ vololo nĩ kenda ũsyae kana wĩkĩe lĩu kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kwoou ĩla wavanda mũthanga waku mũthanganĩ mũmũ, na asa mũthanga ũsu ũtũmĩĩte fertilizer wavikĩa na kwĩmbwa vandũ va kũlekany'a ũkĩtĩte kũkwatana, wĩsa kwĩthĩa yanga yĩu ĩisyaa nesa, yĩvikĩa na kũsyaa kendũ katheke kana kendũ kate kena mavondevonde, nũndũ nĩkavinyĩĩwe. Mũthanga ũsu nĩkeũvinyĩĩwa, nĩ mũmũ. Ona ĩkwasĩ o ta ũu, ĩisyaa nesa. Kwoou ĩkwasĩ yanga yendaa mũthanga mũlekanu, na mũthanga twasye ũte na fertilizer, mũthanga ũlekanĩtye nesa, ũtonya, ĩla weekĩa ũkwasĩ waku, mĩi ĩsu ĩtonya kũsemba nesa, na ĩvikĩa kũsyaa nesa. Asante. Na ĩndĩ naku we wĩna ĩkũlyo yĩva? 011380975 namba ya simũ. Ve mũisyo mwaũ? Ve andũ angĩ mokaa, nĩwĩkĩie vũũ, na isyoka ĩngĩ ayĩkĩa fertilizer. Fertilizer ũsu nĩwanangaa vũũ ũsu, na kana nũtonya ũtetheesya ũkethĩa ndũnaanangĩka mũno? Nĩasya, ĩla twavulany'a vũũ na fertilizer, vai na ũthũku wĩ vovo. Nũndũ twasya, kwa nzĩa ĩngĩ, mũmea ũsu nũendee na ũsyaa nesa. Na ĩla tũkwĩa aĩmi kana tũmavundĩsya ũndũ wa kũĩma na vũũ, kana o fertilizer ũla ũseũvĩtw'e ũkesa kwĩthĩa nĩ organic, tũmĩa nduma ĩmwe, nduma ĩmwe, yuyu ta yuyu nĩnĩe mũĩmi, ndũkambĩle ũvanda na fertilizer, lika vũũnĩ. Nake maybe nde na vũũ. Nĩwĩsĩ ndeketha kĩndũ. Ĩĩ. Kwoou, nĩmumya vau kyaũ? O mbola, o mbola. Ĩĩ, nambĩĩe kũmwĩa, Kemba ũnekĩa fertilizer kakunila kaima, yu ĩkĩa nusu, no yĩkĩa vũũ kyaũ nusu. Nĩ kenda wĩsa ĩthĩa nĩyaũtetheesya. Yĩngĩ vandũ va kwĩkĩa fertilizer, ongela kyaũ, ongela vũũ mũũndanĩ waku, na mũũnda waku nũvikĩa na ũsyaa nesa. Kwoou vaina ũthũku wa kwĩmbwa fertilizer ũyĩkĩa vamwe na vũũ, lakini kembwa nũkwĩkĩa, ĩkĩa o kyaũ kaini, na ĩndĩ mbua ĩla ĩngĩ vikĩĩa na kwĩkĩa vũũ umanwe na kyaũ, no fertilizer. No twĩna fertilizer ũla synthetic na twĩna ũla organic. No nume ĩmwe ĩmwe kwa synthetic ngathi kwa organic fertilizer na ũyĩka nesa, kana ona w'o nĩenda ũkũi o mbola mbola? Mbola mbola. Nĩasya kembwa nũtũmĩa ũsu wa ũla ũseũvĩtwe ta fertilizer ũyũ ũngĩ, na tũyasya nĩ organic, no ume. No ume ĩmwe yu, ũkeka ata? Ũkekĩa ũsu. Nũndũ nĩ mũseo vyũ ũkesa kwĩthĩa ĩla wawĩkĩa, mũmea ũsu nũkusya mĩtũkĩ fertilizer ũsu wa organic. Ĩla ũvulany'a na vũũ, twĩasya vũũ, wĩsaa kwĩthĩa ndũ release ya nutrients mĩtũkĩ ũndũ fertilizer ũ release ya. Eka nasyo. Nĩ kwoou nĩkyo kĩtumi nakwĩa uma mbola, uma mbola, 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 na ĩndĩ wĩsa kwĩthĩa waumie nthĩnĩ wa fertilizer. Sawa, asante. Endeea na ũtũnengeleelya mawoni maku kana mokũlyo maku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, namba ĩsu vai kĩndũ ĩvaa, ũtũmani waku nĩ mana vyũ, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0113809775, na nĩtũvikĩa kwosa ĩkũlyo yaku. Silĩlĩka mwendo wa saa 3, Mũtongoi FM twĩkwata vilingi wa maũvoo. Katwose ĩkũlyo yĩmwe, na ĩndĩ tũyathũkya ma radio nĩ kana mew'e maũvoo. Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM, alo? Aya, ũsu nake ĩndĩ simũ yake nĩyatilĩka, tũkũnĩe simũ ĩngĩ, twose ĩkũlyo yaku. Margaret, nĩ ũtao wĩva ũtonya kũnenga mũĩmi ĩũlũ wa kũĩma kũla kũmũ na ayĩka nesa ona kwĩna moalyũku ma nzeve? Nĩasya ta aĩmi ma Ũkamba nũseo, nũndũ nĩtwene ũndũ kwambĩĩie kwĩkala, climate change nĩkyũkie, naitũ tũvĩndũke na ĩvinda. Twĩ embrace kana twambĩĩe kũĩma na mĩtalatala ĩno tũkũweta mĩseo, ĩla ya kũĩma nesa kwa nzĩa sya ũketha kĩw'ũ tũlikye mũũndanĩ, kwa nzĩa sya kũsũvĩa mũthanga ũla twĩ naw'o ndũkakuwe, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mũthanga ũsu wĩw'o twĩkwetye ũtũne kĩndũ, na ĩla wakuwa, nĩ ĩla kwaua mbua mbingĩ na wavikĩa na ũkuwa, nĩtwaasya mũthanga witũ, na ĩtũũwenda nĩ kenda ũtũsyaĩe nesa. Kwoou, aĩmi, tũsũanĩe ũndũ wa nzĩa ithi tũũmũtavya sya kũseũvya mĩtaũ, kũĩma na itũng'ũ, kwĩkĩa vũũ mũũndanĩ, wĩse kwĩthĩa nĩtwasyĩkĩa maananĩ, nĩ kenda mũthanga witũ tũũtũngĩĩe, ũvikĩe na kwĩ mbua ũtonya kũsyaa ona mbua yaua yĩ nini, wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata lĩu wa kwĩanĩĩa. Asante. Mũtongoi FM, alo? Na ĩndĩ tafadhali tũkũnĩe simũ ethĩwa wĩna ĩkũlyo, nĩ kana twose ĩkũlyo yaku tũiminũkĩlĩlya. Margaret, nĩ va vangĩ mũĩmi ũtonya ũkwata maũvoo mbeange ĩũlũ wa nzĩa ii sya ũĩmi kũndũnĩ kũla kũmũ? Nĩasya nĩtwĩthĩawa na ituo syĩ kĩvathũkany'o kĩla mũĩmi ũtonya ũsemba akakwata ũvoo. Mbee, twĩ na shirika ya Biovision. Biovision nĩ na ataalamu ala maleketw'e kũũ kwĩ aĩmi nĩ kenda imatetheesye kũelewa nzĩa ithi sya nĩma ya organic na nzĩa sya kũĩma kũũ kũmũ. Kwoou nũseo aĩmi makembwa maitũmĩa ataalamu asu kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kelĩ, twĩ na ataalamu ma Ministry ya Agriculture. Nĩmethaa mesĩ maũndũ aya onthe. Tũmatũmĩe na tũmete nthĩnĩ wa mĩũnda yitũ, moke matũsisye mĩũnda yitũ na maitũtaa kwa wingĩ. Katatũ, twĩ na ĩthangũ tũyĩtaa The Farmer Magazine, Organic Farmer Magazine, ĩla yumĩtw'e nũndũ wa aĩmi. Na tũyĩtaa ĩsu, twasya ĩsu ĩyo ngaseti ya mũĩmi. Nũndũ yĩneeneaa mĩmĩle ya kũũ, kũla kũmũ, kũũ kwitũ, na mĩmĩle yĩ kĩvathũkany'o ĩla ĩtũtetheesya kwĩmbwa twĩ food secure. Kwoou tũyĩtũmĩe nayo, nĩyonekaa nthĩnĩ wa ovisi ũsu wa Biovision, kana ũna kwa thi mũtandaonĩ na ũyandĩka The Organic Farmer Magazine, still nũkwata ĩthangũ yĩu nthĩnĩ wa mũtandao. Ĩndĩ Karo Katũmani namo mevo nũndũ wa kũtetheesya aĩmi kũĩma nzĩa nzeo, asa kũu kwitũ kũmũ. Kwoou, tũthi ituonĩ ta isu tũkwate ũvoo mbeange ĩũlũ wa nĩma. Na ĩndĩ nũseo, nũndũ kũu kwitũ nĩtũmanyĩte nĩ kũmũ, ona twambĩĩe kwĩsilya ĩũlũ wa kũĩma mĩtunda, nũndũ mĩtunda nĩyĩkaa nesa. Twaisya masungwa, avocado, ene syĩndũ isu nĩ maembe, nĩsyĩkaa nesa kũu kwitũ. Tũeke kwasya twĩmo mbemba na mboso. Tũĩme kĩla kĩtonya kwĩka nesa kũu kwitũ, nũndũ ĩla twakĩĩma nĩkĩvĩndũkaa kĩkatw'ĩka mbesa, na mbesa, twakwata mbesa, nĩtũkũa lĩu wa kũya, ũla nĩ mbemba na mboso. Asante. Na ĩndĩ twĩminũkĩlya twenda kwosa makũlyo o elĩ, 011 3809775. We wĩna ĩkũlyo yĩva kana wĩna mawoni meva, we nĩ nzĩa syĩva ila ũtũmĩaa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩwaendeea na ũketha o na ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna moalyũku ma nzeve? Tũendee na ũkũthuthya kũĩkĩĩthya kana naku we waĩma nĩma ĩla ĩtonya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Sũvĩa mũthanga waku, sũvĩa nzeve, sũvĩa kĩw'ũ, sũvĩa nyamũ ila ingĩ ikwĩthyũlũlũkĩte, nĩ kana wĩthĩe nĩtwaaĩlya mawĩkalo ala twĩ namo, o ũndũ ũmwe na kwa nyamũ, na kwĩthĩwa na lĩu ũla waĩlĩte. Kĩlungu kĩĩ kya Kilimo Hai kĩtawe kwaku nĩ Biovision Africa Trust, na ĩndĩ twĩtĩkĩlye twĩkĩle ngĩthyo vau. Ĩsĩ ũtonya kwasya ata, Margaret, tũiminũkĩlĩlya? Tũiminũkĩlya nĩngwenda kwĩa aĩmi tũendete ĩvindanĩ yĩla ĩseo ya ũseũvya mĩũnda yitũ. Twamina kumya malĩu ala me mĩũndanĩ, tũlikei mĩũndanĩ yitũ, tũvikĩĩe kũseũvya mĩũnda yitũ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kembwa nĩ mĩtaũ, twĩnze mĩtaũ nũndũ wa ũkethi wa kĩw'ũ. Tũseũvye lainĩ kuku, tũteme isu tũkwasya tũkwatane ikundi, tũseũvye water pans kana earthy dams, nĩ kenda ĩsaĩthĩa kĩw'ũ nĩtwakĩketha kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Tũkwatane tũwanie matangi, wĩsaĩthĩa mĩsyĩ kwitũ twĩ na kĩw'ũ kya kũtosha, nũndũ nĩ kũvĩndũku na mbua ĩyĩkua kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kwoou tũthi na ĩvinda twĩse kwĩthĩa ĩtwaketha kĩw'ũ kwa nzĩa nzeo, na nĩtwaĩma nesa, twembwa twĩ food secure ta andũ ma Ũkamba. Asante, Margaret Kioko, nũndũ wa ũka nthĩnĩ wa studio sitũ na kũtũolela ũmanyi ũla wĩ naw'o. Na ĩndĩ naku we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, yu wĩanĩwe kwaku watiwa ĩvindanĩ ĩla yũkĩte ya kũmbany'a mĩũnda yitũ, nĩtũĩkĩĩthye kana nĩtwaatĩĩa imwe sya nzĩa ila twaneenanĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ kana twaĩlye nĩma. Kĩlungu kĩĩ kĩtetwe kwaku nĩ Biovision Africa Trust, na ĩndĩ ethĩwa tũinasũngĩe ĩkũlyo yaku, no ũtũme ũtũmani waku mũkuvĩ kwa 23915, na no ũvikĩe ũsũngĩwa na ataalamu kuma Biovision, kana ũkũne namba ya simũ, kana ũtũme ũtũmani mũkuvĩ 0711082296, 0711082296. Wakũna simũ ĩsu, kana watũma ũtũmani mũkuvĩ wĩthi ovisinĩ wa Biovision Africa Trust, na maisũngĩa ĩkũlyo yaku. Na ĩndĩ twĩthĩane Wakatatũ ũkĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkũendeea kũtinda nesa.